Sialan ya kalau ngasih alamat ke Bandung romannya. Susah-susah banget. Ono yang jurusan ke Pengalengan ya, enak ya. Pengalengan itu ke kiri apa ke kanan sih? Ke kiri, Bay. Hah? Kiri. Kiri. Lah itu si Alan bilangnya ke kanan. Ke kanan, Lah gimana motor mau jalan sih Cileunyi. Lan? Lu? Itu kan Bandung Lan, bukan Jakarta. Lah kalau gue nyasar gimana Lan? Lah bukan Tasik. Lah ilah kayak ada Tasik lagi. Ah, net ke Bina-Bina dia mana ya katanya. Lah, aku mana? Ah, ilah loh. Orang mana? Aing ke Bina-Bina eh. Bahasa apa itu, Ki? Hah? Bahasa apa itu? Bahasa Sunda itu si Alan ngiralin ke Bina-Bina euy. Itu. Wah, udah kayak gerok dong. Lah itu Lan, gue mau nanya serius itu. Emang mau kemana sih Bang Joy? Itu Munir katanya punya dedemenan di daerah sono, Pangalengan ya, yang tempat susu-susu sapi itu. Pengalengan. Daerah Bandung apaan itu ya? Susu jurik, Hah? susu jurik. Mana ada tuh ke Bina-Bina si Andri eh. Susu jurik. Eh. Lan, itu yang bener di mana itu alamatnya? Lah itu Bang Joy di mana emang? Pangalengan, ke kiri apa ke kanan itu kalau dari Maribaya? Maribaya. Maribaya yang goa Jepang itu. Lah di mana lagi tuh? Lah, emangnya lah dulu gua tur ke situ. Alan lagi SMP. Ya, ini mau kemana sih? Lah itu Pangalengan. Pengalengan. Lah pokoknya yang gua nggak tahu mah kata si Munir katanya Bang Joy, gua punya dedemen daerah Bandung, daerah Pangalengan yang katanya deket Maribaya. Dan gua tahu Maribaya yang kata apa namanya gua Jepang dulu. Gua Belanda Jepang. kali. Jepang. Nah, Belanda. ya ilah ini si Andri. Iyalah, Belanda eta belakang dapur. Wah, Belanda. ilah, itu yang bener kemana sih Lan? Itu dari apa? Tadi Nir keluar tol mana Nir? Ciawi. Buset, Ciawi salah lagi di Keluar tempat itu. Keluar tol apa tol. Nir? Pasteur, Pasteur. Oh, Soreang, Tabina. Soreang. Hah? Soreang. Soreang, Soreang, anak yang manis gitu. Kebina-bina euy. Pokoknya kita viralin pemirsa kebina-bina euy. Gimana nih ngomongnya nih? Kebina-bina. Udah lagi tawa mulu habis gajian Bang Habis Joy. gajian dia, gua tahu banget tanggal muda lu gajian. Kalau gajian sama Munir, lu traktir anak-anak ini ngopi. 2.000 rokok. pertama. Tuh, Andri ngeluarin 2.000 pertama tuh. Beli apa Andri? Hah? Daging burung. Dapur. Daging burung. Dah, yang penting mah kita mah tawa bareng ya, nah ya. Iya. Seru-seruan bareng. Kebina-bina euy. Au! Pok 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 pok.